Hello, muntin gamtin a um sopi u le nao te ho jouse nabonchauvin nikho pha. Pakai apha in phat jouse in. Tuni chan gei nute taona, chutah jong nam mipite taona jal in tuni chan gei hin imachal jing uve ti photchetna in. Tuni nikho hin imacha ahipoi mi dinga. Ahinla, kalungtup pipen khat kana gel in, kana sei in lamkai ho koma jong. Banner cha hijongle tua nunga imu u hi. Welcome to Kuki Hills, Chingdai area, Kukiland. Hiche hi tahdoh u hite tia lungtup kana nei in, kana gel in, kana sei in ahile, ja umtah lamkai hon einoppi uvin. Hiche a chun tuchung Movanlai project hunga sum aval ho a chun manchah thei thei a kimangchan hilai a banner print out na jong hin akimangcha in. Hilai bou hin akitah poi e, mun thum. Chutah jongle anoi langa jong khu, way to Galdot Post, Khuhui Post, The End Post, Kukiland, ka Pathen le ka gam le ka nam a din hiche hi akijih in, tahdoh a hung um ding ahi in. Tuhin Pathen lungset jal in tahdoh thei thei akitahdoh tan. Hiche veleu chun, tu dinmun a hiche dinga hi, Kukiland dinga hi, gam tum muna dinga panha la a kila ahi in, kasei nompi pen tah khat chu, Pathen in gam ingailut uva ahile gam eipeh diu ahi in, amavang gam leiset hi ingailu uvin, ahinla atong nom hi ilhom cheh cheh uvin, chutah jong ipuna tho uvin, toh ding hi, toh ding lampang hin ilhasam lheh jeng uvin. Tu dinmun hin galbon kikap talou tin aphun itam uvin. Tu dinmun a ibol diu, itoh diu chu gam kichan tampi um ahi in, hiche ho hi nunglut phat ahi in. Ivaigei khah uva ahile khonung tengle ikisih diu ahi in. Hijeh a chu tu dinmun a nam sepai gamgi ngah ho in, tu dinmun a akiboipi pen, nam mipin jong lungtup pi pen, akiboipi pen pen chu Kukiland, Chingdai area ahi in, ama hi khosung hi ivetna ahile, kihal soh kei hitan, chutah jongle akinei dan hi naicha ahi in, Pathen jal in noi langa jong akitou tan, chutah jong amun mun a hin akitou gam tan. Hijeh chun ja umtah lamkai ho jouse chunga jong kipa thu sangtah kahin phongdoh in ahi. Hiche ho jouse akitahdoh theina hi ja umtah lamkai ho jal ahi in, hijeh a chu hiche ho hi hin boipi a phat sot tahpi hi hin kiboipi ahi in, kalungtup ahi in, hoilai lai mun a Molsang ho a hin Kukiland kijih in kitahdoh dem ti hi Pathen in eipeh u. Tu dinmun hin government recognize khat chu hi hijongle, muna khat chu hi hijongle, tu dinmun a kaumna hi Kukiland dihtah ahi in. Hijeh a chu tu dinmun a kasei nompi, kasei jing khat bang chun, koimacha Chingdai area gam hoa nam sepai ho jong kigel pou hitin, loi le pai ho jong Kuki gam ahi jeh a ihuh u ahi pouvin, Chingdai area gam hoa ikigel khah uva ahi ahile, ilhahsam khah diu ahi in. Hijeh chun ka Pathen le ka gam le ka nam a din ahi jeh hin, Pathen a di jong hin tin, ajeh chu Pathen eipeh u ahi in, agam hi Pathen eipeh u ahi jeh chun gam jong ngailu hitin, chuteng chutah le Pathen eipeh sau ahi in, eihon angailut ji hetlou uva ahile, gam ichan cheh cheh diu ahi e. Hijeh a chu tu dinmun a hi Pathen jal in lungtup ho jouse jong hi akimachal chal jeng in, alampi pi hi thil aum tan, ja umtah lamkai ho hi kapahcha mama jeng e. Hijeh chun eiho hi lamkai tosot ji ithem pouvin, lamkai tosot hi itam uvin. Hijeh a hi lamkai ho jong ahina di banga machal thei ji lou ahi uvin. Hijeh chun lamkai mo oi mo mo pou hitin, gal kap teitei chun matumna chu ahi thei poi. Hijeh a chu tua athip petpet na hi hoilai lai ilolut thei u ham ti hi lungput kinei a, phat sot tahpi chu ana kilolut ahi in, tu dinmun hin Chingdai area hi Pathen jal in nolut ahi in, Pathen jal in jong gam leiset ho jong hi ivetna hile ahoi mama jing, ichan khah diu vang it aum mama jing in ahi. Hiche hi pohnatna jal a ja umtah, hem le thal choi lama um lamkai hon jong ahin gelkhoh uva, ma kitum ahi jeh hin, hijeh chun thu mo seisei kiti hi nga thei leu hen, aphat a pha ding ahi in, ajeh chu lamkai thaset theina jong iseidoh kha ji uvin. Chutah jongle gamgi ngah ho kisan thasetna thei jong, in mun lup mun um a um WhatsApp ho a, ahilou le social media mangcha ho hin, ijat ham khat hin nohphahna thei hi thil iseidoh kha ji uvin, asei them itam uvin, atong ding hi ilhom cheh cheh uvin. Hijeh chun asei them itam bang uvin atong them ding jong hi, atong ding jong hi kisem u hitiuvin. Thu hi isei thip val behseh jongle atong ding ho dinga jong hah ji ahin. Hijeh chun ground reality hi ipi tabang dinmun um em ti ahi vetlhah ji ding, hiche dinmun a hi update ji ding ahin. Tu dinmun a hi veleu chun keima hin, keima channel a kona hi veleu chun alhangpi a hi kakijot lenau chu neo neo safety na mun ho bou khu kakap ji ahin, muntin gamtin a kijot ji ahin, operation hon kiche ji, hichu chu kamo kap kap thei ji pon, ajeh chu kakap tuh mo ahile kaumna ho hi ilou theh theh a boina tona thei dinmun, noilang ho dihsat khu boina to theina ngen ahi jeh ahi. Ding chang tah a kajo chan a kahin bol ahin, kahin bolna ji hi nam mipite ho mun chom gam chom a um sum le pai a panla hon inam gamsung dinmun hi ichan machal tam ti ho hi hichu hi update na kahin man ji ahin, kabol khel um ahile nam mipiten jong nei ngaidam diuvin kahung taovin ahi. Chuta jongle hiche kathusei kom kah lah chun achom khat hin sei inge kating, tu dinmun a isopiu Kolgam a um, Zalen galsat deh in, KNA-B aminpi hin tulai tah hin akithang in, akithang ti dan pen chu eiho te hiche lang adeh a tu dinmun a, Manipur sung lama um, India gam sunga um ho dihsat hin eiho hi thusei them, ithem val behseh uvin, boina thei thil hi isei doh doh jing uvin. Hijeh chun ithou u ikin lou uva hin thil a hin kimo kum kum ji pou hitiuvin. Hilanga isopi hovin asat u khu ipanpi theina pen u chu taona sum le pai ahin. Hichun thusoh lasoh akah kum le video alui lam ho pou isodoh kha ji uvin. Ahilouva amaho akah le amaho ona thei thil, ahilouleh amaho dinga boina thei thil tampi isodoh pi, isopi ho dinga ibol thei pi pen taona ahin. Taona a igeldoh diu, sum le pai panpi thei thei ipanpi diu. Amahon Zalen galsatna uva pankhompi thei thei toh mi kilungtoh tah a pangkhom ahiuvin. Hijeh chun thusoh lasoh ibol teng uva ahile hetchen louvin thusoh lasoh bol ho hi ngah ute tia nam mipite koma kahin tao, kahung tao ahin. Social media warriors ho pachat um tah tah jong aumin, hinlah thusoh lasoh kiti hi so ding so lou ding hethem pa chu nam mipi a dinga kipapi um tah le kineppi um tah ahin. Hijeh chun malama jong chingthei jop jop ate tia kahin sei ahin ahi. Chuta jongle abana chal kit u hitiuvin. Hiche hi kahin tahdoh u hi veleu chun akhenkhat in se pei pei ding thil nati mai thei u ahi. Ase thei ding kibol ahin, ajeh chu leiset chunga hi mihem bana set thei ahile, iti chu hi se thei ding ham, se thei da ding ham. Hijeh chun thil ijakai kibol hi kitosot jing u hitiuvin. A frame jong hi kakisem hoi thei pouve, ajeh chu thing ho thil ho manchah ding ho hi hung ngaicha ding ahi, deibang tah in jong kaboldoh thei pouvin. Ajeh chu phat khat le Pathen in phasah ahile lentah a hiche hi Kukiland kiti hi Pathen in eihin tahdoh sah theina diuvin, adihtah a mi hetthei khat ihung hi theina diuvin Pathen in eimapui jing tauvin tin, hijeh chun tua jan nilhah dunga KSO General Headquarter a kon General Secretary Doctor Seiboi in aseina, gam leiset ingailut lou uva ahile sapsetna ichan diu ahi ti chu igeltoh chatna ahile adih ahin. Eiho Kukite hi tu dinmun a hi ilhasam mama jing uve, thengtah a sei ding, asei them itam uvin, atong ding mi alhom in. Chuta jongle frontline mun hi phatecha vil hi hung ilhom uvin. Gal a panga thu mo seisei, sum le pai ito jeh mana thu le la hi mo seisei ding. Keiho gamgi kanga man uva mipi jong kamo jong mo thei thei u ahipoi. Hijeh chun kihethem to dil dil u hitin, malama jong kithokhom jing u hitin, gam le nam a dinga pang ihiuvin. Igam le inam uva dingin hapan in pang jing u hitin, gamgi ngah ho thasetna thei thil vang sei pou hitin, tilkhou jing u hitin, alhahdai khah uva ahile boina thei thil tampi um ding ahi jeh in, hijeh chun gamgi ngah ahin, aminpi in, ja um tah lamkai ho vil thei thei, akoma navil thei u jong vil jiuvin lang, ahat theina diuvin tilkhou jiuvin lang, ki-oimo tona ho, thusoh lasoh ibol jiu ho hi ijom jom jing uvin, hichea ihat diu ahipoi. Tu dinmun a hi Zalen galsat ihiuvin. Tu dinmun a eiho hi alhangpi a hi ivetna hile, gamlo nunglo ding hi phetpi aum nalai jin. Hiche ho hi ilungtup pipen uva itih le inunglo jou diu ham? Tu dinmun a kapohnat pipen tah khat chu khopi sung ho a khopi kisem cheh cheh in, gam a eipeh uvin, eichohsah uvin, in mun man ho jong akal cheh cheh jengin, koimachan frontline mun lam hi idel pouvin. Frontline mun lam a hi itile khopi isem thei diu ham, hiche hi amopo lamkai hon jong gel uvin lang, haosa hon jong lunggel thah uvin lang. Kangpokpi, Churachandpur, Lamka eiho het thei dinga. Chutah jongle Tengnoupal lang ho a, ahilouva hoilai lai a khopi isem sem uva, town sunga, gamgi ho a khopi isem lou uva ahile, phat khat le eiho le eiho hung kinah kit diuve. I umkhom poupou uva ahile, akinah te ahiuvin. Itamna mun uva hi kipumkhatna sangin kinah kibou hi um um jing ahi. Hijeh chun khopi semna mun ding ho hi tu hi kikopi to phat u ahin. Khopi ho hi phatechan sem thei leu hen. Tua gamgi kanga nga vang uva khopi isem lou uva ahile kanga lou ipi um ding ham. Ihamdoh u le Kuki land itiuvin, Kuki gam itiuvin, kagam, kagam itiuvin, igam u itiuvin akah le. Ahinla koimacha achenglut ding hi aumpon. Ihamdoh u le haosa i oimo uvin, ihamdoh u le lamkai i oimo uvin. Ikipat teng uva ahile, mipi movement hung hat thei ahile, machalna um ding ahi jeh in. Hijeh chun malam a jong kithokhom jing u hitiuvin. Hijeh chun amen pi in, ilungtup imolsona diuvin Pathen henga hataovin tao hitin. Tuni nikho hi, hiche neocha thil kahin tahdoh ho hi, keiho Jokham bouva katah u ahin, Chingdai area um namsil gamgi ngah hon. Hijeh chun malam a jong kithokhom jing u hitiuvin, lhahsamna hi tampi kanei uvin. Hijeh chun tu dinmun a hi Chingdai area hi kho jouse kihal lha ahitan. Kingapna ding income source imacha aumpon. Hijeh a chun nam mipi te hon neipanpi thei thei kom u le neihin panpi lou uva ahile, keiho hi alhasam sam jing ding kahi uvin. Hinla Pathen jal a lhahsam ni um intin hat nikho um ding ahi e. Hijeh chun tu dinmun a ibola gal kikap lou ham hiti tiam ta in mun lup mun a um a seisei phat ahitapon. Ilodoh diu gamcha ban kilodoh jou nailou a gal imoh kap kap uva ahile, tampi ichan diu ahi. Hijeh chun lo ding ho ilodoh phat diu, chujou teng chule ihung suhboi um uva ahile, kimaitopi diu ahi jengin ahi. Hijeh chun chunga lamkai ho jong mo oimo mo pou hitiuvin. Khat le khat kithoto jing u hitin, gamgi ho hi phatechan vengbit jing u hitiuvin. Achaina pen a ka request nom chu gamgi a um nam sepai cheng ho, loi le pai mun chom chom a um, hihen hoilai lai um hijongle, i duty pohna mun uva adih in ju le sa, khamna thei thil ho hi polut dau hitin, kitupchat in hinkho mang u hitiuvin. Nu nao chapang lungmonsah ding le gam le go huhbitna dinga gamgi ngah ahiuvin. Hijeh chun ipotdoh teng u jongle nu nao chapang suling lungling lau pou tin khopi sung ho a ikham le phatecha a mun kitupchat a kham ding. Tu dinmun hi kingolsah dehduh phatna, kham dehduh phatna hithei tapon. Hijeh chun idon u jongle kiching thei tah in don u thei thei le ban ingah diu phat ahin. Hijeh chun igamsung dinmun hi ivetna hile khamna hi bol hi akisep cheh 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 jingin. Hijeh chun tu hi aphat hi ikisem phat phat u. Hijeh chun ilungtup u imolso kahsen hapan in pang jing u hitin, Zalen gam Kuki land iti ti jing u. Imolso kahsen hapan in pang jing u hitiuvin, gamgi ngah ho neitilkhou jing uvin, nam mipi te hon. Nangho neitilkhou lou uva ahile keiho hi alhasam thei thil kahi, mihem kahi jeh uvin lhasam thei kahi uve. Hijeh chun tu dinmun a ikigelpi pen u chu, hoilai lai ven u jongle, alhang alhang vengin kigel hih uvin, Kuki gam vengbit in kigel uvin, chutile nalhahsam nikho jongle nakitilkhou thei ding ahin. Tuni chan a Pathen lungset jal in kalhasam pon, keima tahsa kakitilkhouna ipi jeh nem itile, amasa kaumna lui a jong, kana ven, kana umna a jong, Kuki gam veng kahi bouve tia kakigel a, tua chulanga jong Chingdai area a kaum vangin, Kuki gam veng a huhbitna kakigel ahi jeh hin, Pathen lungset jal in thasetna thei ijat in min sei jongle, o, kanam mipi ten apohnat val tenga hile seikhel ahin nei thei u hita. Hijeh chun kihethem to dildil u hitin, malama jong kithokhom jing u hitin, khat le khat kioimo to da tau tin, dihtah in natong u hitiuvin, nehguh chahguh jong nga tau hitiuvin, dihtah in natong u hitiuvin, ilungtup imolsona diuvin, chutah jongle taona ogin ho jong thipsah pou hitin, kidemto kiseiset to ho jong pailhau hitin, malama igam le inam a diuvin dihtah in natong u hitiuve tia nam mipi achaina a kahin sei hin, gamgi ngah ho dingin taona neihin geldoh jing uvin lang, taona ogin vang thipsah pou hite tia achaina pen a kahin sei, kakipah e.